guys, kembali lagi untuk yang terakhir video ini. Kita mau coba makan sarang madu asli guys. Tapi sarang madunya ini karena sudah dipendam 6 bulan lamanya sejak Lim Sucing hamil sampai sekarang di kulkas ya. Jadi sudah hancur beberapa ya nih. Kelihatan nggak bentuknya? Udah yang hancur kan? Ya kita coba aja makan yang masih bentuk nih, bentuk sarang ya. Coba aja pakai sendok aja deh, biar nggak kotor. Ini ya, kelihatan nggak guys sarang madunya? Coba ya. Kayak kalian makan gula kapas lagi, yang lain manis, sarangnya tuh kayak ada keras-kerasnya nih, bentuknya kayak sorry udah bisa dibuang aja. Harangnya tuh bentuknya kayak putih-putih gitu setelah dicokot ya. Jadi warnanya manis, tapi setelah gigit sarangnya ini yang di tengah ini, rasanya tuh kayak ada keras-kerasnya gitu loh. Ya keras-keras sarang madu itu. Kalau kalian memang cinta madu, kalian pasti doyan sih. Kalau Lim Sucing madunya aja yang doyan, tapi itunya enggak doyan. Manis, manis asli madu, tapi ada bagian keras-keras sarang madunya itu yang Lim Sucing tidak bisa mengungkapkan dengan kata-kata guys. Saya minum dulu ya. Oke, jadi sekian untuk session kali ini. Lim Sucing mencoba berbagai macam makanan, ada 8 macam. Menurut kalian dari video yang pertama sampai yang terakhir ini, makanan mana yang paling kalian suka dan kenapa? Tulis di komen. Kalau menurut Lim Sucing yang paling enak ini sih makanan masa kecil era 90-an, zamannya Lim Sucing waktu SD ya. Yuk kita makan lagi aja, dihabisin. Bumbunya enak. Aslinya milidi ini panjang sekali guys, mungkin sekitar 30 cm ya, tapi supaya Lim Sucing makannya gampang, jadi saya tugel kalau bagi 2, nanti makannya nggak susah. Ini enak digado emang, buat cemilan enak, masih mengandung micin karena rasanya asin-asin gurih.
pedes karena keju pedes. Bumbunya loh guys, banyak. Dan yang penting kalau makan tuh benar-benar nggak ada sisa sama sekali. Bumbu pun yang penting habisin. Pedes. Oke. Saya nunggu di Beijing abis ini kayaknya bakal lama. Oke, saya closing dulu ya. Demikian video makan-makan kali ini. See you on the next video. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Bye.